Видза оланныд, пыдди пуктана, дона кагульничаяс. Талун ми бара чукӧртчим тіянкӧд миян гожся велӧдчанінӧ. Нёльӧдысь нин миян татшӧм аддзысьлӧмыс, но жаль, дерт, мый ми ӧта-мӧднымӧс ог аддзӧй. Вот тайӧ пандемия понда миянлы ковмис чукӧртчыны татшӧм вот дистанционнӧй форматын, но век жӧ ми ӧтлаын. И сійӧ зэв ёна миянӧс долыд миянлы сьӧлӧм вылын, миянлы нимкодь. Ме сетны кӧсъя кыв миян институтса ректорлы, Галина Владимировна Китайгородскаялы, коді кӧсйӧ миянӧс чолӧмавны миян школа восьтӧмӧн. Бур лун, уважаемые коллеги, профессиональное сообщество. Мы очень рады, что сегодня вы вместе с нами участвуете в нашем удивительном проекте «Летняя школа игропедагогики «Дзолюк-малышок». Это проект, который имеет значение очень важное не только для нашей республики, но и для Российской Федерации, потому что сегодня мы работаем вместе с профессиональной командой, командой лаборатории национальных проблем дошкольного образования, единственной лаборатории, которая на территории Российской Федерации работает с педагогами, с родителями и обучающимися и решает самые актуальные проблемы и вопросы, связанные с изучением родного языка, родной культуры. Уважаемые коллеги, я очень благодарна Зое Васильевне, идеологу данного проекта. Сегодня мы приняли решение и проводим летнюю школу в онлайн-режиме. Наша работа продолжается, и мы должны преодолеть те, к сожалению, ситуации, которые не зависят от нас, и продолжать работать вместе. Программа летней школы, она сегодня представлена на платформе Prof.me. В течение 3 часов с нами будет работать команда лаборатории и наших коллег, лучших практиков по вопросам преподавания, обучения, изучения родного языка. Коллеги, я очень рада, что сегодня в онлайн-режиме мы можем вас слышать. Через раздел «Вопросы» вы можете проявлять свои эмоции, задавать вопросы нашим коллегам. Самое главное, чтобы была создана атмосфера. Атмосфера нашей совместной работы. Я знаю, что очень много задач поставлено Зоей Васильевной перед нами, перед вами. И нам главное, что в течение 3 часов вы получили именно то профессиональное удовлетворение, которое будет связано именно с приобретением новых профессиональных компетенций, новых знаний, ну и, конечно, тех эмоций, которые позволят вам в дальнейшем работать на благо нашей республики. Коллеги, я желаю вам удачи, и я очень надеюсь, что всё наше сообщество поблагодарит наших коллег, что сегодня мы вместе. Спасибо, удачи! Да. Галина Владимировна, наша команда, команда нашей летней школы, учитывая вашу, можно камерой показать всех нас, кто присутствует, учитывая вашу работоспособность, несмотря на всякие риски, которые вас окружают сегодня, вы, в общем-то, бываете в разных коллективах, встречаетесь с людьми, и чтобы вас ничего, ни какая болезнь, особенно вот этот вот, не коснулся, Елена Евгеньевна, её руками созданная вот такая вот баночка со средством от ковид. Спасибо. Коллеги, очень актуально. Да. Так что спасибо, спасибо. Не болейте, будьте здоровы. Коллеги, спасибо большое. Всех благ. Конечно. Спасибо вам за поддержку. Спасибо и вам, всех благ, здоровья. Коллеги, берегите себя. Это самое важное сейчас. Себя, своих близких, ну и, конечно, всех нас, чтобы Бог хранил. Спасибо, коллеги. Удачно работать. Спасибо. Спасибо. Это пряничек. Великолепно. Великолепно. Хорошо. И всё, и всё, обязательно. Всего доброго. Спасибо. Спасибо. Так, поближе. Матӧ. Пыдди пуктана кагульничаяс, ме кӧсъя талун тіянӧс тӧдмӧдны йӧзкӧд, кодъяс кутасны ӧтлаын уджавны талун лункӧд миянкӧд. Дерт, унджыксӧ ті нин тӧданныд, найӧ миян велӧдысьяс, надо, наверное, камеру держать всё время общей. Вот. Тайӧ Лариса Геннадьевна Кулышева, сійӧ миян медшӧр координатор и организатор, быдӧн, кодъяс талун пырӧдчӧны миян программаӧ, ыстісны сылы ассьыныс уджнысӧ, сёрнитісны, лӧсьӧдісны. И сідз водзӧ сылы, дерт, зэв уна удж ковмис нуӧдны тайӧ школасӧ дасьтігӧн. Елена Михайловна Бутарина, сійӧ миян сьывны велӧдысь, шылада ворсӧмъясӧн ворсны велӧдысь. И талун, дерт, сылӧн тшӧтш лоас аслас аслыспӧлӧс удж миян школаын. Елена Евгеньевна Карагулина, сійӧ миян зарни кияса морт, золотые руки. Обыкновенный. Да, зэв творческӧй, креативнӧй, и бара жӧ сійӧ миян талун петкӧдлас ассьыс кутшӧмкӧ идея, кодӧс позьӧ пыртны миян уджӧ. Ну и тӧдмӧда талун тіянӧс выль морткӧд, кодӧс ті он на тӧдӧй, это Алёна Николаевна Мингалёва, сійӧ уджалӧ Сыктывкарса 43-ӧд детсадйын. Инструктор по физической культуре. Но вот тайӧ мортыс мыйӧн уникальнӧй? Сыӧн, мый сійӧ велаліс сёрнитны комиӧн ӧкмысӧд класс бӧрти нин. Кор сійӧ локтіс овны коми сиктӧ Украинаысь. И вот ӧні сійӧ вермас петкӧдлыны, кыдзи сійӧ вермӧ сёрнитны комиӧн, сёрнитӧ, дерт, рочӧн, но и, дерт, кутшӧмкӧ нӧшта иностраннӧй кыв вылын, гашкӧ. Но медшӧрыс сійӧ, мый некутшӧм арлыдӧ абу сёр заводитны велӧдчыны сёрнитны мӧд кыв вылын. И, дерт жӧ, веськалан кӧ тэ коми сиктӧ, быть колӧ велӧдчыны сёрнитны комиӧн. И вот Алёна Мингалёва, сійӧ вот сэтшӧм кывкывъя морт, но велаліс сёрнитны эз ичӧт дырсянь, а уже нин ыджыд классъясын. И талун тшӧтш сійӧ петкӧдлас ассьыс уджсӧ миян гожся школаын. Но кыдз век, ми заводитам ассьыным уджнымӧс коми челядьлы сиӧм кыпсянь. Дзолюк кып. Да. Музыкаыс. Давай тэ включи. Да. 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 Быдӧн, гашкӧ, тіян ки улан эм тайӧ кыпыслӧн кывъясыс. И ӧні ми сьылам кып. Дим, музыку. Первый, да. Шыла, да. Кӧні кывъясыс? А нас уберите. А там ролик пойдёт. Вот татшӧм мича ролик дасьтіс кӧкъямысӧд номера Выльгортса детсад, кӧні уджалӧ Елена Михайловна Бутарина, миян акция серти, кодӧс вӧлі сиӧма июнь 1-ӧй лунлы, да? И сійӧ челленджсӧ лӧсьӧдіс миян бара жӧ Лариса Геннадьевна, и неуна висьтыштас сійӧ, кыдзи мый артмис, кутшӧм мый роликъяс лои чукӧртӧма, и кыдзи петкӧдчисны миян кагульничаяс, бать-мам да челядь. Да, миян республикаса акцияяс дорӧ зэв ёна кажитчӧны йӧзыслы, и зэв уна ысталӧны уджсӧ, сійӧ миянлы зэв любӧ, и зэв, как, дона сьӧлӧм дінӧ миянлы. Коминас меным шӧмсьӧг сюмсӧ. Вот, и тайӧ челленджас миян участвуйтісны 357 морт. Зэв уна. Представляете? Сійӧ сэтшӧм лӧсьыд, сэтшӧм мича роликъяс вӧлі ыстӧмаӧсь. Сійӧ вот тайӧ челленджыс вӧлі, кыдзи бать-мамыскӧд уджалны, не ӧтлаын ӧти, шуам, сад дінын ли мый ли, а мед ылын, как, гортъясас вӧчалісны тайӧ роликсӧ. Сійӧ сьӧкыдлуныс вӧлі мыйын, сыын, мый сійӧс вӧлі колӧ ӧтлаын воспитательыслы, сэсся ыстыны миянлы. Аттьӧ тіянлы зэв ыджыд. Вот, и кымын район миян, ну, сейчас висьтала. Зэв уна район. Да, 24 детскӧй сад участвуйтісны Воркутаысь, Интаысь, Сыктывкарысь, Ижма районысь, Койгородскӧй районысь, Кӧрткеросскӧй, Прилузскӧй, Сосногорскӧй, Сыктывдинскӧй, Троицко-Печорскӧй, Удорскӧй, Усть-Куломскӧй. Аттьӧ зэв ыджыд, сідзжӧ водзӧ участвуйтӧй, мед ми тіянӧс аддзим, и мед ӧта-мӧднымлы эг воштӧй. Да, и медшӧр могыс, дерт, тайӧ миян акцияын век жӧ лӧсьӧдны сэтшӧм позянлун вӧдитчыны коми кывнас. Да, да, да. Да, и медым коми кывйыс юргис. Но и дерт жӧ окота, медым эськӧ тайӧ дзолюк кыпыс быд детсадйын юргис, медым тӧдісны челядь и бать-мам, и велӧд кагульничаяс, дерт, асьныд тшӧтш. Но мый, миян гожся школа, дерт жӧ, талун программа серти зэв аслыспӧлӧс. И ми зэв радӧсь петкӧдлыны сійӧ уджсӧ, мый артмӧ миян коллегаяслы. Дерт жӧ, кыдзи ті тӧданныд, миян школа векджык йитчӧма сыкӧд, медым отсавны быдӧнлы нуӧдны уджсӧ коми кыв велӧдӧм могысь, коми культура да традицияясӧн тӧдмӧдӧм могысь. И вот ми, дерт жӧ, шыӧдчим вот сійӧ йӧз дорас, кодлӧн тайӧ уджыс бурджыка артмӧ. И вот зэв окота петкӧдлыны и сетны кывсӧ зэв енбиа мортлы, Елена Ивановна Шевелёвалы. Сійӧ уджалӧ Кӧрткерӧс детсадса, Кӧрткерӧсын витӧд номера детсадйын. И сійӧ ӧні босьтіс нин мӧд челядь котыр и нуӧдӧ уджсӧ языковое погружение технология серти. Сійӧ миянкӧд заводитліс, пырӧдчис проектӧ, коді шусис «Языковое гнездо». И вот ӧтикъяс кӧ пырӧдчисны да кыдзкӧ быть эновтчисны, а вот Елена Ивановна, сійӧ вот тайӧ кагульничаяс лыдын, коді водзӧ нуӧдӧ уджсӧ. Зэв аслыс ногӧн, аслыс сяма и зэв, кыдз шуасны, результативнӧя. Вай сетам кывсӧ Елена Ивановна Шевелёвалы. быттьӧ? Собачки. Кымын чача? Уна. Уна чача. Вай первой видзӧдлам ай синмӧн. Ещӧ колі на чачаыд? Да. Видзӧдлам мешӧкӧ да видзӧдлам ай. Кутшӧм чачаяс мешӧкын? Видзӧдлам. Ой, вай видзӧдлам. Кымын чача, уна ли ӧти? Собачки. Кымын чача? Уна. Уна чача. Вай первой видзӧдлам ай синмӧн. Ещӧ колі на чачаыд? Да. Видзӧдлам, мешӧкын эм чачаыд? Эм абу? Пусто. Абу. Вика, эм абу? Абу. Таня, эм абу чачаыд? Да. Абу чачаыд, абу. Видзӧдлы, кутшӧм чача миян Кӧдзыд Пӧльыд ыстӧма? Кутшӧм чача? Коді тайӧ? А кольк веж ошкыд кутшӧм, Максим? Ось. Ошкыд кутшӧм? Ыджыд али ичӧт? Ыджыд. Ыджыд али ичӧт? Кольк ыджыд. Висьталам ставӧн. Ыджыд, да. А ичӧт ошкыд кымын? Уна али ӧти, Вика? Ӧти. Ӧти уна ошкыд? Уна. Уна, Даша висьталӧ. А, Ксюша, ыджыд ошкыд кымын? Уна али ӧти? Ӧти. Ӧти? Максим, кымын ыджыд? Ӧти, молодец. Ещӧ видзӧдлам, коді эм тані миян. Тайӧ коді, Ксюша? Тайӧ кань. Но-ка, видзӧдлы, ыджыд кань али ичӧт? Но-ка, ыджыд али ичӧт кань? Тайӧ ыджыд али ичӧт кань? Тайӧ кутшӧм? Ичӧт. Ичӧт, молодец. Ксюша, тайӧ коді? Ой, Алина, тайӧ коді? Кӧчильӧй. Тайӧ кӧчильӧй. А вай видзӧдлам, ыджыд али ичӧт турунвиж кӧчильӧйыд. Тайӧ ыджыд кӧч али ичӧт? Ыджыд, молодец. Таня, а тайӧ коді? Пон. Пон. Вай видзӧдлам, тайӧ ыджыд пон али ичӧт? Тайӧ кутшӧм пон? Ыджыд. А тайӧ поныд кутшӧм? Ичӧт пон. Ичӧт пон. Давай пон. Кутшӧм рӧма каньыд, вай Максимыдлы отсалам. Кутшӧм рӧма каньыд? Смотри. Лӧз али турунвиж? Тут ещё много. Тайӧ турунвиж? Лӧз. Дашаыд шуӧ лӧз. Алина, тайӧ кутшӧм рӧма каньыд? Лӧз. Танюка, тайӧ кутшӧм рӧма кань? Турунвиж. Турунвиж. Ксюша, тайӧ кутшӧм рӧма кань? Турунвиж. Турунвиж. Даша, ӧти чача босьт, ӧти чача босьт, кутшӧмӧс кӧсъян. Ӧти чача босьт. Но, коді тайӧ? Ош. Кутшӧм ош? Ыджыд. Ыджыд ош. Мун ӧшӧд коз пы вылад. Босьты ӧти чача. Ыджыд ош. Мун ӧшӧд коз пы вылад. Босьты ӧти чача. Ӧти чача. Мун ӧшӧд коз пы вылад. Тайӧ коді, Танюк? Пон. Пон. Кутшӧм пон? Ыджыд. Ой, кутшӧм, Таня, миян лоӧ коз пуыд мича. Вика, тэ мый ӧшӧдан? Кутшӧм чача ӧшӧдан? Кӧч. Кӧч, кутшӧм кӧч? Кольквиж али гӧрд? Кольквиж. Но мун ӧшӧд кольквиж кӧчтӧ. Мун ӧшӧд. Кутшӧм чача ӧшӧдан? Коді тайӧ, Максим? Кань. Кутшӧм кань? Ыджыд али ичӧт? Ыджыд али ичӧт кань? Вай видзӧдлам. Ну-ка, вайлы татчӧ пукты каньтӧ. Пукты. Ыджыд али ичӧт? Ыджыд али ичӧт? Ыджыд али ичӧт? Ичӧт кань, молодец, мун ӧшӧд. А, пусикӧдз да. Вӧчӧма? Видзӧдлам, мый сэтӧн. Мешӧкын мольяс. Видзӧдӧй, кымын моль, сикӧдз. Вика, кутшӧм рӧма мольясыд? Турунвиж али кольквиж? Турунвиж. Таня, ещӧ кутшӧм рӧма ыстӧма мольтӧ? Тайӧ кутшӧм рӧма, лӧз али гӧрд? Лӧз моль ыстӧма ещӧ. А тані ещӧ менам миян эм. веж, татчӧ лӧз чукӧрт, Вика, а тэ турунвижтӧ чукӧрт мольтӧ. Чукӧрт, Ксюша. Турунвиж мольтӧ чукӧрт. Чукӧрт. Ӧти-ӧти чукӧрт. Ещӧ мыйкӧ эм. О, видзӧдӧй. Мый тайӧ? Сикт. Кӧтшыд абу, да? Вот чукӧртам, вӧчам сэсся. Уна моль. Кымын моль? Уна али ӧти? Ӧти. Ӧтик? Уна моль. Ксюша, кымын моль? Уна али ӧтик? Уна. Уна моль. Таня, кымын моль? Кымын моль, Таня? Уна али ӧти? Таня, кутшӧм? Быть колӧ, медым эськӧ сылы вӧлі уна пӧлӧс чача. Ставсӧ он вермы ньӧбны, и сьӧмыд оз тырмы, и, гашкӧ, и сійӧ, мый тэныд колӧ, тэ он аддзы, кыдз ньӧбнысӧ позьӧ. Но позьӧ вӧчны ас киӧн. И вот Елена Евгеньевна Карагулина ӧні петкӧдлас, кыдзи позьӧ вӧчны чачаяс, код отсӧгӧн сӧвмӧдны вот татшӧм сёрнитан ноксӧ, сёрнитан ситуациясӧ. Елена Евгеньевна. Да, бур лун, уважаемые коллеги. Итак, наступило замечательное время, наступило лето. А лето — это всегда огромный простор для творчества, для идей и для всего того, что связано с творчеством и вот именно с развитием творческих способностей детей. Так, нам помогает сама природа. Очень много материалов, которые вокруг нас, которые окружают и которые могут нам помочь при изготовлении игрушек и изготовлении той среды, которая поможет в усвоении родного языка. Какие же материалы природные? Это, конечно же, сено, да? Это сено, это опилки, это различные травы, да, даже вот свежескошенная трава тоже может являться материалом для творчества. Но сегодня я всего этого не принесла. Сегодня сегодня вы знаете, что лето — это не только время такое вот, да, отпуска, но это ещё подготовка к предстоящему году. И в этот период многие из вас что делают? Конечно, занимаются расхламлением, занимаются уборкой, да, и приводят в порядок свои помещения, групповые комнаты и так далее. И вот когда вы наводите порядок после учебного года, вы наверняка находите вот такие вот вещи. Ну, например, одинокие носочки, да? Вот такие вот одинокие носочки, вот без пары, да, потерялась пара. И вот такие носочки, колготочки, да, можно применить при изготовлении очень простых игрушек. Недаром говорят, что мастера игры, эксперты игры говорят следующую фразу, говорят, что не надо детям покупать готовых игрушек, пусть дети сами делают игрушки и сами придумывают образы из того, что есть. И вот как раз вот этот нехитрый носок — это замечательная модель, замечательная модель образа и источник вдохновения и воображения у ребёнка. Из такого носочка можно сделать игрушку-говорушку. Мы сейчас с вами на ваших глазах сделаем, ну, что-то похожее такое вот, да, вот, и помогут, наверное, коллеги мои, да. Так, ну вот смотрите, значит, как, это вот маленький носочек, это детский носочек. Такой детский носочек подойдёт для маленького ребёнка. Взрослый может взять носок, как, конечно, побольше, да. Ну вот смотрите, как мы работаем. Вот эта вот подошва, она является как раз, ну, ртом, да, нашей игрушки. Надо взять ручку, одеть носок. Посмотрите, пожалуйста. Вот, одеваем носок, да. Значит, смотрите, там, где у нас пяточка, там, где пяточка, это у нас большой пальчик. Все пальчики вместе собираются, и теперь посмотрите, пожалуйста, даже ничего не надо придумывать, да, носок превращается вот в такой вот образ, да. Кто это может быть? Ну, ребёнок сам придумает, кто это, да. Это могут быть животные, да. Например, мы здесь сделаем два ушка, будет зайчик, да, приклеим. Сделаем, например, ну вот, покажу сейчас как петушок. У меня, правда, немножко такой озорной петушок получился. Так, ну вот смотрите, это могут быть разные человечки. Если мы подберём причёски, да, ребёнок подбирает причёску, например, может быть такая причёска, может быть вот такая причёска, вот получается девочка, да. Так, глазки могут быть самые разнообразные, это можно использовать вот такие помпоны, да, мягкие, вот таким образом. Вот смотрите, вот они глазки, да. Вот, нарисовать маркером зрачки, и глазки уже будут как живые. Хочется, конечно, выделить вот язычок, да, вот потому что такая игрушка ведь она поможет не только в усвоении родного языка, такая игрушка поможет ещё логопедам, да, и вообще всем воспитателям при развитии речи ребёнка для проведения артикуляционных игр. Опять звука нет, сказали. Так, ну вот смотрите, значит, что у нас ещё есть? Как можно приклеивать? Приклеивать можно следующим образом. Можно приклеить с помощью, если работает воспитатель сам, да, то можно приклеить, конечно, использовать и термопистолет, и различный клей, да. Но если ребёнок сам для себя создаёт игрушку, то лучше использовать вот такие материалы. Это двусторонний скотч, вот такой двусторонний скотч. Это вот такие подушечки с двусторонним скотчем, тоже очень удобные. Так, это может быть даже клей-карандаш хорошего качества. Вот, например, Эрика Краузе, да, им тоже можно приклеить вот такие вот вещи. Так, ну, давайте мы с вами начнём. Да, я хотела вам показать, какие получаются игрушки. Так, сейчас небольшая репетиция. Так, значит, ну вот у меня, конечно, петушок получился озорной. Вот поверьте, петушка я сделала, ну, примерно где-то, ну, за минут за 5, может быть, до начала. Вот смотрите, вот такой вот петушок. Вот такой вот, смотрите, вот видите, вот такой. Немножечко такой он смешной получился, да, с клювиком, бородка у него, да, глазки вот такие, и вот такой вот гребешок. Гребешок, бородка — это шерсть натуральная, это части из фетра, помпоны и бусинки я использовала. Петушок может, конечно, кричать, разговаривать, да, вот смотрите, вот таким вот образом, как бы показать, чтобы, ага, вот, ну вот, вот так, о, вот так. Вот такой петушок. Так, ну что, значит, давайте мы с вами начнём. Итак, для начала нам необходимо взять наш носок, который потерялся, да, или который остался в одиночестве. Так, значит, подошва — это у нас ротовая полость, да. Для этого, смотрите, я беру вот такой материал. Это у меня фетр. Фетр или флис можно использовать. Очень удобно, потому что, во-первых, он не распускается. Я аккуратненько срезаю. Ребёнок может срезать, сделать такой язычок, который ему нравится, который ему хочется сделать. Так, я его буду размещать вот в этой части, да. Смотрите, где пяточка, и вот у нас носочек. Так, как приклеить? Если, ещё раз говорю, если у нас работает ребёнок, да, то можно использовать двусторонний скотч. Значит, вот такой вот скотч, приклеиваем кусочек. Важно, чтобы ребёнок сам сделал эту игрушку. Тогда она для него будет и дорога, и интересна для, ну, для работы, для игры, да. Потому что если сделает взрослый, ну, взрослый, конечно, может сделать, да, но вот самое главное, чтобы ребёнок сам сделал. Вот обратите внимание, это наш язычок, который у нас уже будет открываться, да. Так, теперь мы переворачиваем. Да, кстати, если кажется, что, например, всегда длину можно отрегулировать, да, каким образом? Можно здесь, например, если нужен клювик какой-то, да, то мы можем воспользоваться резиночкой банковской, вот таким вот образом накрутить, и получится что-то похожее на клювик, да. Так, теперь смотри, теперь я сделаю глазки. Вот эта часть, да, вот эта часть разворачиваю. Так, беру два помпончика, ну, пусть будут глазки у нас голубенькие. Так, приклеиваю. Так, Алена Николаевна сейчас поможет. Так, найдите там мне. Так, ну вот смотрите, глазки у меня такие сложные будут. Так, я сначала приклеиваю помпончики. Так, а сверху приклеиваю вот такие вот замечательные кукольные глазки. Но вы знаете, что кукольные глазки, они бывают уже на липкой основе. То есть нам не нужно ничего делать, просто нам нужно взять и приклеить, да, вот таким вот образом. Так, нам, конечно, надо подобрать прическу. Ну вот, прическу можно сделать из любых ниток, да, путём намотки, да, например, вот так вот на пальчик наматываем, так, отрезаем. Отрезаем. Так, в серединочке мы сделаем тоже вот такую намоточку. Вот такую намоточку. Так, и необходимо просто лёгким движением разрезать все ниточки и придать прическе ту форму, которая нам необходима, которая необходима ребёнку. Ну, вот таким вот образом. Вот распустили. Так, нам тоже нужно приклеить на двусторонний скотч. Вот сюда вот приклеиваем. И давайте посмотрим, что у нас получилось. Сможет ли наша игрушка поговорить. Так, значит, сейчас наша игрушка будет разговаривать. Да. Вот таким вот образом. Посмотрите, одеваем. Так, это вот сюда, да, это вот внутри у нас язычок располагается. И вот у нас получился вот такой вот персонаж. Кто это, да? Значит, смотрите, это, ну, на кого это похоже? Ну, какой-то, да, может быть, змей, может быть, какой-то вот такой вот очень добрый, да. Ну, лошадь мы ещё бы ушки сделали, да. Ну, давайте посмотрим, как она может разговаривать. Она может открывать ротик, то есть можно использовать в артикуляционной гимнастике. Раз, скорее улыбнись, улыбаемся. Язычок потянем вниз. Язычок наверх потянем. Очень сильно позеваем. Будем щёки надувать, будем мы вот так играть. Как лошадка мы поскачем, помогаем, головою машем, вот так. Ну и так далее. И также может игрушка разговаривать на коми языке, например. Видза олан, чолӧм, чолӧм. Бур лун. Бур лун. Вот такая вот замечательная игрушка. Я думаю, что справится любой ребёнок. Ну, конечно, взрослый, если немножечко поможет, и будет хорошо. Но самое главное, что ребёнок сам придаст этому носочку свой образ. Я ещё забыла сказать, что можно ведь не только делать из носков, да, вот можно и вот такие вот замечательные колготки детские, да, смотрите, они хороши тем, что, смотрите, можно сделать любую длину, да, например, вот такой вот. О, видите, какая получается? Вот такая вот игрушка. Вот. Уважаемые коллеги, спасибо за внимание. Я думаю, что вот такие вот игрушечки применимы в нашей работе, да. Вот, я вам желаю чудесного лета и творческого вдохновения. Всего доброго. А, петук. Да. Да, ми чайтам, мый удж ёртъяс, миянлы век колӧ, медым миян занятие дырйи вӧлі гажа кыв. И вот тайӧ гажа кывйыс тот миян петкӧдчис. Да, да, гажа кыв. Да. Елена Михайловна. Да, ещё я хотела сказать, что, смотрите, ну, мы приклеили на такой вот скотч, двусторонний скотч, да, важно, чтобы ребёнок сам это сделал, да, приклеил. Ну, воспитатель, когда вот, конечно, чтобы ничего там не отвалилось, можно потом и всё это хорошо приклеить на термопистолет. Ну, тогда, когда, например, ребёнок уже не видит, да, но в момент игры, да, перешить или пришить, или приклеить, ну, на такой более прочный клей. Но вот на данный момент ребёнок сам справится с такой работой. Вот. И я думаю, что будет замечательное, ну, средство для того, чтобы активизировать речевое развитие ребёнка. У нас весёлый язычок. Весёлый язычок, да-да-да. Гажа кыв, да? Да. Очень просто и очень легко, поэтому ничего сложного в этом нет. Да, аттьӧ, Елена Евгеньевна, зэв тайӧ, ме чайта, челядьыслы интереснӧ тайӧн занимайтчыны. Сійӧ нин, кыдз висьталіс, позьӧ челядьыскӧд вӧчны тайӧ чачаяссӧ, да, быд пӧлӧссӧ. И ворсны челядьыскӧд. Ворсігтырйи велӧдны челядьсӧ сёрнитны комиӧн, сьывны комиӧн. Ну-ка, вайлы, Зоя Васильевна, видлам. Чисто оговорка. Да. Тайӧ петук, да? А тайӧ гажа кыв, да? Ага, всё, да-да-да. Ме петук, а тэ коді? А я вот, ме лоа вӧр, ме лоа. Декорация. Ме петук, а тэ коді? А ме гажа кыв. Вай сьылам. Вай сьылам. Первой ме сьыла, а сэсся тэ. Но? Но. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Сьыв ме моз жӧ. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ог куж. Ог куж, но велӧдчам. Ас ногсӧ ог куж. Вот. Вот тадзи позьӧ и сьывны велӧдчыны, и сёрнитны велӧдчыны коми кыв вылын. Главное, тайӧ зэв просто вӧчны. И ӧдйӧ. И ӧдйӧ, да. Елена Евгеньевна, да. Да. Дерт, татшӧм вот пособиеяс век, кыдз шуасны, вӧчӧны аслыспӧлӧсӧн быд занятие, и татшӧм торйыс уна пӧлӧс должен лоны воспитательлӧн. Но вот ӧні ми сетам кыв Елена Фёдоровна Каданёвалы, сійӧ уджалӧ 83-ӧд детсадйын, Эжваса детсадйын Сыктывкарын. И сійӧ петкӧдлас, кыдзи сійӧ вӧдитчӧ мнемотехника таблицаясӧн. И ӧні сійӧ петкӧдлас ассьыс уджсӧ, нёль вося уджсӧ. И гӧгӧрвоана, мый вот эм кӧ кутшӧмкӧ кокньӧдан материал, кагалы, дерт, кокньыджык и гӧгӧрвоны коми кывсӧ и велавны сёрнитны. Пожалуйста. Век пыр вермӧны сьывны выль сьыланкыв либӧ ворсны выль ворсӧмӧн. Тадзи быд занятие вылын челядь тӧдмасьӧны да уджалӧны мнемоквадратъясӧн, мнемодорожкаясӧн, а сэсся нин мнемотаблицаясӧн. Быд лексическӧй тема дорӧ бӧрйӧма мнемоквадратъяс, мнемодорожкаяс да мнемотаблицаяс. Ме кута сувтӧдны ас водзын выль мугъяс, шедӧдны выль вермӧмъяс. А заводитасны кӧ челядь кӧть неуна сёрнитны кык кыв вылын, комиӧн да рочӧн. И со мый артмис. Кутшӧм ач? Ыджыд али ичӧт? Ыджыд. Ыджыд мач. А тайӧ? Ыджыд али ичӧт? Тайӧ кутшӧм? Ичӧт. Ичӧт мач. Молодеч. София, татчӧ лок, ме дорӧ пет. София, лок. Лок татчӧ. Аддзы татысь ыджыд мач. Она необычная. Во что она одета, Никита? Юбочку. Юбочку. Какого цвета? Красного. Рыбка одета в красную юбку. Гӧрд юбка челядь. Зэв ыджыд аттьӧ Елена Фёдоровналы, и дерт жӧ, сиам сылы водзӧ вылӧ вермӧмъяс аслас уджын, медым бара жӧ петкӧдчыны кутшӧмкӧ выль технология отсӧгӧн, кыдз сійӧ велӧдӧ челядьсӧ комиӧн сёрнитны. Но, дерт жӧ, унаӧн ыстӧны миянлы чолӧмъяс, зэв нимкодь миянлы, но звӧнитчисны, мый Кулӧмдін районын зэв ёна пӧчардалӧ да оз вермыны пырӧдчыны, нӧшта кӧнкӧ биыс абу, Шошка, Сыктывдін сиктын, Сыктывдінса Шошка сиктын. Но ме кӧсъя шыӧдчыны быдӧн дорӧ и висьтавны, мый тайӧ миянлысь гожся школасӧ позяс видзӧдны водзӧ видеозалын. Сэні ставсӧ лоӧ меститӧма, и позяс видзӧдны и мӧдысь, гашкӧ, кодкӧ эз кӧ удит мыйкӧ кутшӧмӧс аслыс сюркнявны пель сайӧ. А ӧні кӧсъям вуджны вот татшӧм тема дорӧ. Гӧгӧрвоана, мый кагульничалӧн должен лоны уна пӧлӧс чача, уна пӧлӧс пособие, небӧг, сідз водзӧ, но челядь сӧвмӧ не сӧмын сыын, мыйӧн сійӧ ворсӧ, мыйӧн сійӧ вӧдитчӧ. Но кага сӧвмӧ и сы отсӧгӧн, мый сы гӧгӧр эм. И вот ми кӧсъям ӧні петкӧдлыны и сетны кыв 43-ӧд детсадса уджалысьяслы, кодъяс миян тані орччӧн, Алёна Николаевна Мингалёвалы, Елена Евгеньевналы, медым найӧ петкӧдлісны, а кутшӧм ногӧн найӧ вӧчисны детсад гӧгӧрса участоксӧ, медым эськӧ быд пельӧс, быд, гашкӧ, кутшӧм сэні лӧсьӧдӧм пособие либӧ атрибут отсаліс сӧвмӧдны челядьӧс. Сетам налы кыв, пожалуйста. Мы очень хотим, чтобы дети знали историю, культуру родного Коми края и понимали коми речь. Для этого мы создали этнопредметно-пространственную развивающую среду. Приглашаем вас на экскурсию! Зарань. Ворса пемӧсъяс. Ёма баба. Тӧдмӧдӧны челядьсӧ чужан вӧр-вакӧд, коми войтырлӧн важся оланоккӧд. Мед веськалны стадион вылӧ, колӧ бӧрйыны коми сер, кутшӧм кажитчис, да чеччалны сер кузя. А водзӧ колӧ ворсны коми дзугъе. Ме тай йӧраӧс кӧсъя аддзыны. То тай аддзи. Со и воим этностадион вылӧ. Тані челядь чеччалӧны, котралӧны, лыйсьӧны, ворсӧны тӧв и гожӧм, тулыс да ар. Видзӧдлӧй, видзӧдлӧй! Ворса пемӧсъяслӧн кок туй. Тӧдмалам кодлӧн, шуам комиӧн да сэсся чеччалам. Тані урлан кок туй. Да ачыс тані жӧ урлан уна спортивнӧй коланторъяс, ставныскӧд юксьӧ сійӧ. Сэсся водзӧ мунам, тані кӧинлӧн кок туй. Кытчӧ бара дзебсьӧма? А то тай пу вылӧ кайӧма, пуясыд мичмӧдӧма. Кайӧма, пуясыд мичмӧдӧмаӧсь ярдбомбингӧн. Видзӧдлӧй, кутшӧм мича кӧин. Кӧиныскӧд позьӧ Чери кыйны, коми чери йылысь сёрнитны. Тані сюзь дзебсьӧма. Сюзькӧд колӧ юр жуглыны. Этно-крестики-ноликысь ворсны. Водзӧ миян йӧра. Ыджыд ён. Сыкӧд колӧ тэчны. Ой-ё, дыр гуляйтім ывлавылын, пырам керкаӧ. Коктӧ чышкӧй. Но ме чайта, мый быдӧнлы кажитчис тайӧ идеяясыс, кодӧн юксисны миян уджъёртъяс, гашкӧ, мыйкӧ верман содтыны, Алёна Николаевна, сюркыдӧ вӧлі тайӧ вӧчнысӧ, дыр кад ковмис, кыдзи бать-мам видзӧдӧны та вылӧ, челядь. Тайӧ уджсӧ ми заводитім во куим сайын, кор ми тӧдмасим Елена Евгеньевнакӧд. Сэки сэсся заводим раз, первой раз вӧчим, мӧдса раз, сэсся мӧд во вӧчим «Коми керка», сэсся, ну, колян во вӧчим этностадион. И быд во ми мыйкӧ выльтор содтам и содтам и содтам. И миян идеяыс оз помасьны, миянлы зэв ёна кажитчис сійӧ удж нуӧдны. Мыйла збыль ми олам Коми Республикаын, и карын ог ёна кыв аддзӧй, мый сёрнитны комиӧн, ёнджыка ставныс рочасьӧны. И заводитім ассяньыс, дзоля челядьсяньыс, мед кор найӧ кутасны кужны сёрнитны, сэки, гашкӧ, и быдмасны да тоже заводитасны сёрнитны и ассьыс челядьсӧ велӧдны. Миянлы тайӧ удж аслыным кажитчӧ, сійӧн ми тайӧ и вӧчам. А бать-мам да челядь? Мам-бать миянлы зэв ёна отсасьӧны. Вот тайӧ нартӧсӧ аддзылӧны ывла вылын да керкаын, сійӧ миян вӧчис бать. Весиг шуа, кыдзи сійӧс шуӧны, сылӧн зарни ки, Чудородов Дмитрий Леонидович. Сійӧ зэв ёна миян отсалӧ. Зэв бур миян ещӧ плотник Николай Валерьевич. Сійӧ и черъястӧ вӧчалӧ, там саморезкаястӧ вундалӧ, тайӧ зэв уна сійӧ отсасьӧ. Ми сы вылӧ, шуам, молитчам. Мед сійӧ оз пышйы, оз мун миян удж вылсяньыс. Сійӧн миян быттьӧкӧ ставныс отсасьӧны, и мам-бать, и вот и Елена Евгеньевна, и мукӧд уджалысьяс, сійӧн ми тайӧ водзӧ нуӧдам и нуӧдам тайӧ уджсӧ. Ме чайта, мый тайӧ опытсӧ позьӧ паськӧдны республика пасьтала, и дерт жӧ кутшӧмкӧ ногӧн, медым петкӧдчис, мый тайӧ детсадйыс, шуам, уджалӧ вот этнокультурнӧй направление серти. Ме чайта, мый тайӧ зэв лоӧ бур тор миян удж вӧчигӧн. Но и дерт жӧ кӧсъя висьтавны, мый ми тайӧ вежоннас волім тайӧ детсадйӧ, снимайтім «Чолӧм, дзолюк» телепередача, и некымын передача лоӧ сиӧма вот тайӧ детсадйыслӧн уджсӧ петкӧдлӧмлы. Видзӧдӧй «Чолӧм, дзолюк» передача, мӧд вежонсяньыс. Лоӧ некымын передача петкӧдлӧма, дасьтӧма. Ну и кодкӧ ещӧ, гашкӧ, мыйкӧ кӧсйӧ содтыны. Так, висьталіс нин зэв бур, конечно, тайӧ ывла вылӧ та мында кӧ вӧчан, челядьыслы некор лоӧ пустуйтны. Да, да. Сулавны, гажтӧмтчыны, да. Ассяньыс ворсны кутасны, ассяньыс вермасны ворсны. Да, да. Ну и, гашкӧ, водзӧ нуӧдам тайӧ темасӧ, и кӧсъя сетны кыв ижмасаяслы, изьватас миян, изьватас ёртъяслы. Канева Анна Александровна, старший воспитатель мӧдӧд номера Ижмаса детсадйын уджалысьлы. Сійӧ петкӧдлас, кутшӧм ногӧн уджыс нуӧдсьӧ коми кыв, культура да изьватас традицияяс дорӧ челядьӧс матысмӧдӧм. Пожалуйста. Олӧмкӧд тӧдмӧдӧмын. Изьватас сійӧ аслыспӧлӧс этническӧй группа, озыр историяӧн, аслыспӧлӧс культураӧн, традицияясӧн да кылӧн. Тайӧ юкӧнъясыс и лоасны материалъяс Изьва мунымлысь, аслыспӧлӧс лунсӧ петкӧдлӧмӧн, олӧм-вылӧмлысь да уджлысь сикассӧ, изьватаслысь культура да аслыспӧлӧс сёрниногсӧ. Ӧктӧд тематическӧй кейс «Волшебная тундра», «Нимвидзана тундра». Тайӧ кейсыс кутас кутны татшӧм торъяс. Медшӧр визьыс, кыдзи шуи нин водзын, тайӧ кыв. Культура да история. Пытшкӧсас лоас петкӧдлӧма вит образовательнӧй область кузя. Быд удж ас костас позьӧ ӧтлавны. Тані схемаас петкӧдлӧма, кутшӧм удж пырас методическӧй сборникас. Тані и картотекаяс, виртуальнӧй музей, а сідзжӧ конспектъяс тема серти, быд образовательнӧй область да арлыд кузя. Тайӧ сюрӧсыс зэв ӧтысьясӧс мӧд местаясысь, кӧні олӧны изьватас, ӧтув чукӧртны материалъяссӧ, кывкӧртӧдны да паськӧдны мукӧдъяслы. А сы вӧсна мый изьватасыс разалӧмаӧсь мушар пасьта и олӧны не сӧмын Россияын. Ми думайтам, мый тайӧ уджыс миян Аттьӧ Анна Александровналы, дерт жӧ, зэв нимкодь, мый зэв сьӧлӧмсянь пырӧдчисны изьватас войтыр миян тайӧ уджӧ, налы ӧні уджалӧны кыдзи опорно-методическая площадка, и дерт жӧ, ме чайта, мый найӧ вермасны ӧтувтны Изьва районысь уна детсадас гӧгӧрыс, медым збыль вылӧ дасьтыны сэтшӧм бур методика боксянь комплект и колана материалъяс, коді эськӧ отсаліс видзны изьва культура. Сы вӧсна мый ті кӧ асьныд онӧ босьтчӧй тайӧ уджсӧ вӧчны, дерт жӧ, ми лабораторияын ог вермӧй тайӧ вӧчны уджсӧ, сы вӧсна ми ог тӧдӧй изьва кыв и культура, сідзжӧ кыдз тӧданныд сійӧс ті и кыдз ті сійӧс радейтанныд. Ыджыд вермӧмъяс тіянлы. Но а ӧні ми кӧсъям сетны кыв Таисия Михайловна Михайловалы, сійӧ уджалӧ Висерса детсадйын. Кӧсъя бара на казьтывны, мый кутшӧм воӧн сійӧ, кык во сайын. Кык во сайын. Таисия Михайловна миян лоис вермысьӧн Россияса конкурсын, кӧні вермасисны чужан кыв велӧдысьяс и учительяс пиын, сійӧ босьтіс коймӧд места. Тані миян вермасис сэтшӧм мӧд места. Молодец. Но а Елена Михайловна миян босьтіс мӧдӧд места. Так что миян коми кагульничаяс, дерт жӧ, бура асьнысӧ петкӧдлӧны Россияса конкурс вылын. Таисия Михайловна кӧсйӧ юксьыны аслас уджнас, и, пожалуйста, сетам сылы кыв. Таисия Михайловна. Уна тӧв, конечно, кутісны комиӧдны рочсӧ. Но миян коми гижысьяслӧн выйым зэв уна мойд, висьтъяс, кывбуръяс, кодӧс меным окота петкӧдлыны став кытысь ветлӧмсӧ оз и казявны весиг. Со, тайӧ миян мунім Ботляндия. Важысянь олӧны тані ботюкъяс, пемӧс лэбач йӧз. Прӧстӧй йӧз, дыш челядьысь ӧтар, некор оз вермыны веськавны тайӧ му вылас. А босьтӧма татчӧ оланінсӧ Нимводдза на вӧлӧма тшакыс, и сёяныс, и юаныс сы пытшкын пыр вӧлӧма. Кылӧма и потилянлӧн гажа олӧм йылысь, вӧрса пемӧс, лэбач да йӧз. Вежныс петӧ, дась вылад тай быдлаын вомыс пась. Пондӧмаӧсь найӧс тӧдмӧдны потилянӧс. Босьт пӧ миянӧс тшак пытшкад овны. Мудзӧма потилян вензьыны накӧд, да и паськӧдӧма на водзын ӧдзӧссӧ. Айда пӧ кампета чайӧн. Ма потилян, чудо тшак отсӧгӧн босьтӧма да и соралӧма гӧсьтъяссӧ ёрта-ёрткӧд. Со и артмӧмаӧсь лэбач пемӧс йӧзыд. Ковмис кольччыны налы сьӧд вӧч шӧрӧ, бур йӧз водзын яналӧм дорысь. Уджысь кӧсйисны пышйыны да, ӧні быд сэсся мынтысь. Абу тӧдӧмаӧсь лэбач пемӧс йӧзыд, кыдзи шуны ӧта-мӧдсӧ, да и мӧвпыштӧмаӧсь кӧзяин ним кузяныс ботюкъяслӧн шусьыны. Олісны коньӧр ботюкъяс пуяс улын, кынмисны, сёйны-юны аслыныс корсисны. А ботюлян куйліс паччӧр вылӧ, сёйис да юис пӧттӧдз, сэтшӧм сёйис, мый коркӧ босьтіс да и потіс. Кутісны сэки ботюкъяс ботюлянлӧн тшак пытшкас овны. Малыштасны ботюкъяс керка тшакыслысь стенсӧ да шуасны: «Тшакӧй, тшакӧй, кок йылад йӧктышт, тшакӧй, тшакӧй, вӧч кындзи тшӧкта». Тшакыс кывзысис найӧс, став кӧсйӧм торсӧ збыльмӧдліс. Бара удж йылысь вунӧдісны ботюкъяс, тшакыс вермис ставсӧ сетны да. Сэсся и эз кутны торйыны ботюкъяс ӧти тшак пытшкӧд. Чегъялісны найӧ тшак мамсӧ да лоис налӧн уна керка. Аттьӧ, Таисия Михайловна, зэв яръюгыд мультфильм артмис. И дерт жӧ, тайӧ уджыс збыль отсалӧ матысны челядьӧс коми кыв дорӧ, да, Елена Евгеньевна? Ну, во-первых, красочный мультфильм, да, красочный, яркий, очень большая работа, очень большая работа. Просто я вот знаю, тоже занималась мультфильмами и знаю, как это вообще, во-первых, их делать, тем более пластилин здесь идёт в чистом виде практически, да, там где-то каркасная лепка идёт, но всё равно идёт пластилин. И вот то, что вот задействовано столько, такое большое количество людей, детей, и это, конечно, очень колоссальный труд. Большое спасибо за такую творческую работу. Большое спасибо. Да, Таисия Михайловна, дерт жӧ, водзӧ вылӧ олӧ нуӧдны татшӧм уджсӧ, и дерт жӧ, бара жӧ петкӧдчыны миян водзын, и йӧз водзын, миян уджъёртъяс водзын, медым кыдзкӧ ышӧдны и мукӧдӧс босьтчыны мультфильмъяс дасьтӧмӧ. Да, Таисия Михайловна меным по секрету висьталіс, мый сылӧн эм ещӧ зэв мича идеяяс, но ӧні пӧ ме сійӧс ог на петкӧдлы. Но виччысям. Но ми виччысям. Водзӧ вылӧ. Сы вӧсна мый дерт жӧ, кор ми ӧта-мӧдкӧд юксям, и кодлӧнкӧ юрас и сьӧламас мыйкӧ бара жӧ выль мӧвп сӧвмӧ. А ӧні кӧсъям сетны кыв миян Косланса уджъёртъяслы, кодъяс, кыдз шуасны, медводдзаяс лыдын заводитісны уджавны языковое погружение технология серти. И зэв нимкодь, мый найӧ ӧнія лунӧдз некор оз вешйыны тайӧ туйсьыс. И на отсӧгӧн, шуам, Косланын миян ӧні школаын эм коми кыв кыдзи чужан кыв велӧдан класс. Таво кӧсйӧны Усогорскын восьтыны первой класс коми кыв кыдз чужан кыв велӧдӧм могысь. И ме чайта, мый вот тайӧ ставыс миян заводитчис Косланса детсадсянь. И талун ми сетам кыв Черногородцева Ирина Александровналы, сійӧ старший воспитатель, да воспитательяслы Тимушева Наталья Валерьевналы, Цивилёва Екатерина Алексеевналы, кодъяс кӧсйӧны юксьыны, кутшӧм ворсан пособиеясӧ найӧ вӧдитчӧны коми кыв велӧдӧм могысь. Пожалуйста, кывзам тіянӧс. Бур лун, дона уджъёртъяс. Ми, Кослан детсадса уджалысьяс, Тимушева Наталья Валерьевна, Цивилёва Екатерина Алексеевна, Черногородцева Ирина Александровна, кыввор. Тайӧ румбокс отсӧгӧн тӧд вылӧ уськӧдам тема: вузасянін, сёян-юан, лыдпасъяс, градвыв пуктасъяс, ӧта-мӧдкӧд ньӧбасигӧн, вузасигӧн сёрни. Сёрни кузяяс да кывтӧдчасъяс артмӧдны да челядьӧс велӧдны, керка пытшкӧс жыръяс, кӧлуй отсалӧны татшӧм румбоксъяс: аканьяслӧн узянін, пусянін, велӧдчанін, сёянін, мыссянін. А тані чукӧртӧма став жырсӧ ӧтилаӧ, чемоданӧ. Тайӧ автобусыс отсалӧ тӧдмӧдны да тӧд вылӧ уськӧдны транспорт тема серти кыввор. Сідзжӧ челядьлысь сӧвмӧдам сёрнисӧ Екатерина Юрьевна Протасовалӧн да ас вӧчӧм да ладитӧм речевӧй полеясӧн. Лӧсьӧдны да паськӧдны сёрни комъяс отсалӧны быд сикас рӧма да быд кутшӧм материалъяс. Тайӧ турун и сідз водзӧ. Ышӧдны челядьӧс тӧд вылын кутны выль кывъяс, вынсьӧдны тӧдса кывъяс, лӧсьӧдны кывтӧдчасъяс отсалӧны со татшӧм геройяс. Стӧча грамматика боксянь лӧсьӧдны кывтӧдчасъяс могысь чукӧртім тайӧ ичӧт торъясӧ, быд сикас посни чачасӧ, кодъяс ышӧдӧны челядьӧс ворсігӧн озырмӧдны кыввор. Сӧвмӧдам сёрни и ас вӧчӧм дидактическӧй ворсӧмъяс отсӧгӧн. «Круги» лулияын велӧдам лӧсьӧдны сёрни кузяяс. «Мый вӧчӧ ош» ворсӧмӧн пыртам сёрниӧ кадакывъяс. «Почтальон» ворсӧмӧн велӧдам вӧдитчыны падеж формаясӧн. Пример пыдди: кӧчлы урсянь. «Чуймӧдана пу» ворсӧмӧн тӧдмӧдам челядьӧс рӧмъясӧн. Тайӧ ставыс, мыйӧн кӧсйим талун юксьыны. Ворсӧм пособиеяс водзӧ чукӧртам. Зэв ыджыд аттьӧ Косланса уджъёртъяслы. Ме чайта, мый мукӧд миян видзӧдысьяслы, гожся школаын велӧдчысьяслы кажитчисны вот тайӧ идеяясыс, кодлӧнкӧ, гашкӧ, мыйкӧ и асланыд лоас водзӧ выль велӧдчан во кежлӧ ті вӧчанныд. Ме чайта, мый вот став тайӧ пособиесӧ держӧнӧн видлӧма уджын и тыдалӧ, мый найӧ сетӧны сэтшӧм бур эффект и результат уджсӧ нуӧдӧмын. Гашкӧ, кодкӧ нӧшта мыйкӧ вермӧ, кӧсйӧ висьтавны уджъёртъяс. Но ставыс гӧгӧрвоана, тайӧ мӧд найӧс, тӧрыт тайӧс придумайтны, мый таво найӧ уджалісны, найӧ вот вӧлісны республиканскӧй опорнӧй площадка. Да. Между прочим, ресурсный центр. Да. Ну, ме шуа, мый найӧ уна во чӧж нин быттьӧ чукӧртӧны уна пӧлӧс интереснӧй пособие и материал, код отсӧгӧн, дерт жӧ, кокньыдджык велӧдны челядьӧс комиӧн сёрнитны. Но а ӧні кӧсъям сетны кыв Сосногорскӧй районса Пожня деревняса детсадйын уджалысьяслы. Николаева Елена Николаевналы да Ильина Марина Николаевналы. Найӧ миянлы петкӧдласны выльпӧлӧс технология, кодӧс позьӧ пыртны, мый позьӧ пыртны миян коми кыв велӧдан уджӧ. Технология шусьӧ говорящая ручка, сёрнитан ручка. Вот и видзӧдлам, кутшӧм тайӧ технология, тӧдмася. С вами опытом нашей работы говорящей ручки «Знаток» как средство формирования у детей дошкольного возраста познавательного интереса к коми народной культуре. Средство обучения, наряду с живым словом педагога, Эффективное воздействие на воспитанников оказывают современные аудиовизуальные и мультимедийные средства обучения, то есть электронно-образовательные ресурсы. Ручка предназначена для работы с книгами, плакатами и другими изделиями, имеющими логотип «Говорящая ручка». Прикасаясь к логотипу, Говорящая ручка «Знаток». Ручка оживает. К бабушке в деревню. Автор Татьяна Кати. И она озвучивает буквально каждый миллиметр, если ребёнок обращает, верно? Может служить как атрибут. То есть при помощи ручки можно поздороваться друг с другом. Видза олан, Ростислав. Видза олан, Кирилл. Видза олан, Аня. Видза олан, Василиса. Видза олан, Катя. Бур асыв, Женя. Бур асыв, Ростислав. Бур асыв, Женя. Бур асыв, Ростислав. Бур асыв, Кирилл. Бур асыв, Майя. Бур асыв, Катя. Василиса. Бур асыв, бур асыв. Ручку мы используем при знакомстве. Менӧ шуӧны Ростислав Н. Менӧ шуӧны Кирилл Н. Менӧ шуӧны Катя Н. Менӧ шуӧны Женя Н. Майя, ворсыштам? Ворсыштам. Но лок ворсыштам. Учитель вместе с нами. Сёркни. Сёркни. Ӧгырӧч. Ӧгырӧч. Перӧч. Перӧч. Кӧчан. Кӧчан. Морков. Морков. Картупель. Картупель. А ӧні лок ворсыштам. Поиграем в другую с тобой игру. Называется «Найди то, что я тебе скажу». Хорошо? Бери ручку. Майя, корсь картупель. Картупель. Молодец, Майя. Майя, корсь ӧгырӧч. Ӧгырӧч. Молодец, Майя. Корсь кӧчан. Сёркни. Дай кӧчан. Абу. А отцом моим был богатырь Кудым-Ош. Я, охотник, сам сделал себе лук и стрелы, могу вмиг достичь добычу. Главный мой соперник в лесу — злой дух леший Вӧрса. Но я славлюсь силой, ловкостью, смекалкой и добротой. Никого не боюсь. Отдал бы свою жизнь, чтобы спасти других. Чем занимаетесь? найӧ богатырь? Ловкой. Силой, ловкостью. Добротой. Добротой. Смелостью. Смелостью. Он помогал людям. Мой. Кто? Сказка «Репка». Шыр кутчысис каньлы, кань кутчысис понлы, пон кутчысис нучкалы. Мой. Кто? Мой. Сказка «Репка». Шыр кутчысис каньлы, кань кутчысис понлы, пон кутчысис нучкалы, нучка кутчысис пӧчлы, пӧч кутчысис пӧльлы, пӧль кутчысис сёрниӧ. Кыскӧны, кыскӧны, нетшыштісны сёрни. Воркута находится в зоне вечной мерзлоты, а до побережья Северного Ледовитого океана всего лишь 180 километров. Здесь можно наблюдать северное сияние. Спасибо тебе, Ростислав. Используя аудиостикеры, которые входят Океана всего лишь 180 километров. Здесь можно наблюдать северное сияние. Спасибо тебе, Ростислав. Используя аудиостикеры, которые входят в комплект поставки, после этого завершить запись на аудиоручку, снова прикоснуться к красной кнопочке и, прикасаясь к зелёному стикеру, после этого завершить запись на аудиоручку. Как вы видите, можно прослушать то, что мы записали. Таким образом, создавая пособие. Но для того, чтобы запись случайно не была стёрта, рекомендуют отделять зелёный аудиостикер, на котором совершена запись. С помощью наклейки он крепится к любому элементу. И давайте послушаем, получилось. Видза оланныд, ме Нывка, менӧ шуӧны Навсукӧн, ме ола Коми Республикаын, Пожня сиктын. Но мый, кыдз тіянлы тайӧ технология, кыдз говорящая ручка, Алёна Николаевна? Ну, позьӧ вӧдитчыны. Ну, быттьӧкӧ ме физкультура нуӧдла, меным быттьӧкӧ оз ёна лӧсяв. Но сідз думайта, мый челядьлы лоӧ интересно. Зэв интересно. Интересно, да, интересно. Аттьӧ Пожня деревняса детсадса уджалысьяслы, сиам тіянлы ыджыд вермӧмъяс, молодечьяс. Но а ӧні ми кӧсъям сетны кыв Наталья Михайловна Скомороковалы. Сійӧ уджалӧ 53-ӧд детсадса, Сыктывкарса, 53-ӧд детсадйын, Сыктывкарса детсадйын. И сійӧ кӧсйӧ тӧдмӧдны, кыдзи позьӧ диафильмъяс отсӧгӧн тӧдмӧдны челядьӧс коми поэтъяслӧн гижӧдъясӧн. Тіян ученицаяс, Наташа? Ну, мы сейчас. Ну, загружайте. Пока бы, да? Ну, гашкӧ, мӧд, этот, мӧд пӧлӧс, вообще. Сейчас я... Давайте. Давайте пока не ставим. Ага. Лӧзым. Так, сейчас Наталья Михайловналы ми бӧрынджык сетам кывсӧ. Ог вермӧй сылы включитчынысӧ, техническӧй миян лоис сэтшӧм. И ӧні ми кӧсъям сетны кыв Лӧзым детсадлы. Найӧ миян опорно-методическӧй, республиканскӧй опорно-методическӧй площадка. И кӧсйӧны петкӧдлыны, кутшӧм нин налӧн удж лои нуӧдӧма тайӧ кык вонас. Да? Да. Или коймӧд во нин, да? Ну, та миян ӧні та помасяс вӧд. Да, коймӧд во нин. Ну, пожалуйста, Лӧзымсаяслы сетам кыв. Заведующая Марина Владимировна Рудецкая, воспитательяс Шиболкина Надежда Михайловна, Свергина Любовь Алексеевна и Крупичатова. Крупичатова Елена Васильевна. Чашки. Ну, пусть. Но мый, уджъёртъяс. Ме чайта, мый дерт жӧ Лӧзым детсад кыдзкӧ аслыс пӧлӧсӧн нуӧдӧ уджсӧ, и кӧть налӧн абу ёна уна челядь, налӧн сӧмын кык группа, но найӧ вермисны мам-батьсӧ гӧгӧр чукӧртны, и дерт жӧ челядь гӧгӧрвоӧны сійӧ могсӧ, мый кӧсйӧны вайӧдны кагульничаяс. Серпасъяс отсӧгӧн, коми серпасалысьяслӧн, да, картинаяс отсӧгӧн, найӧ нуӧдӧны вот уджсӧ коми кыв велӧдӧм могысь, и дерт жӧ вот зэв интереснӧй технология петкӧдлісны асланыс вот та видеороликӧн. Мый позьӧ содтыны. Но а ӧні видзӧдам Наталья Михайловна Скоморуховалысь уджсӧ. Кӧсъя некымын кыв висьтавны карса посни войтырлӧн олӧм-вылӧм йылысь. Менам группаын 30 кагук, и на пиысь некод оз сёрнит коми кыв вылын. Эм некымын бать-мам, кодъяс гӧгӧрвоӧны и сёрнитӧны, но тайӧ зэв этша. Та вылӧ видзӧдтӧг бать-мамлы зэв нимкодь, кор налӧн кагаыс накӧд видзаасьӧ комиӧн, ошйысьӧ, кор тӧдмалӧ выль кывъяс. Тайӧ кык боксянь радлуныс миянӧс ышӧдӧ водзӧ нуӧдны ассьыным уджӧс. Ӧнія кадся бать-мам кӧсйӧны, мед налӧн дзоля мортыс ичӧтсянь тӧдіс ас му кыв, сылысь культурасӧ, а ми рад пырысь мунам налы воча. Челядь зэв ёна радейтӧны видзӧдны мультфильмъяс. Ӧдйӧ вежласьӧ серпасъяс, гажа шылад, ветлӧдлысь, ловзьӧдӧм мойдвывса геройяс — тайӧ ставыс кыскӧ ас бердас посни войтырӧс. Налӧн тшӧктытӧг ачыс артмӧ кутны вежӧрын кывъяс, сёрникузяяс, ёрта сёрнияс мультфильмъясысь. Сы вӧсна чужис мӧвп диафильм отсӧгӧн тӧдмӧдны йӧзкостса да коми гижысьяслӧн кывбуръясӧн, сьыланкывъясӧн. Медвойдӧр ме бӧрйи медся кокни кывбуръяс, кодъясӧс позьӧ юкны торъя серпасалны скодитана юкӧнъяс вылӧ. Ӧтуввезйысь корси серпасъяс, а сэсся быд кывбурлӧн юкӧнӧ пукталі серпасъяссӧ да чукӧрті диафильмӧ. Кор челядь медводдзаысь аддзисны вӧчӧмторсӧ, вӧлі и серам, и радлун. А кор найӧ мӧдісны асьныс шуавны коми кыв вылын кывъяс да юасьны, кыдзи комиӧн лоӧ мукӧд тӧдтӧм кыв, ме гӧгӧрвои: тайӧ уджсӧ колӧ нуӧдны водзӧ и ышӧдны челядькӧд ӧттшӧтш бать-мамсӧ. И вот ми босьтчим уджӧ. Бӧрйим гижысьӧс да сылысь кывбурсӧ. Эг прӧстӧ тадз, а челядьлы сьӧлӧм вылас воанаӧс да нӧшта на и серамбанаӧс. Тайӧ лои Юрий Васютовлӧн «Мый вӧчис пожӧм колькӧд серасись» кывбур. Татчӧ пырӧдчисны нин бать-мам. Найӧ челядькӧд ӧтуввезйысь корсисны колана серпасъяс. Ми видзӧдалім найӧс, кодӧскӧ шыбитім, а кодӧскӧ и колим. Бать-мам вайисны миянлы уна пӧлӧс коль: и пожӧмлысь, и козлысь, и сус-пулысь. Ми ставсӧ бара жӧ гӧгӧр боксянь видзӧдалім. Корсим, мыйӧн найӧ ӧткодьӧсь, а мыйӧн торъялӧны. И вот, кор воим ӧтсыгласӧ, чукӧртім ассьыным диафильмсӧ. Уджсӧ вӧчигӧн нин посни войтырлы воис ӧткымын кывъяс гӧгӧрвоӧм. Найӧ небӧгысь аддзӧм серпасъяс вермисны шуавны коми кыв вылын. Ёна гажӧдіс челядьӧс пожӧм кольлӧн ошйысьӧмыс: «Оля-лёль, оля-лёль, пожӧм коль нӧ, пожӧм коль». Но ме кора тіянӧс видзӧдлыны миянлысь артмӧмторсӧ. Юрий Васютовлӧн «Мый вӧчис пожӧм колькӧд серасись» кывбурысь юкӧн. Мунӧ, сьылӧ пожӧм коль. Чеччӧ, вуджӧ ю и ёль. Кокъяс улас ритш да тотш, вывсянь кыліс титш да тотш. Видзӧдӧ, а зэв кузь ныра кодкӧ ловъя пусӧ кырӧ. Эй, мый сэні коді вӧчӧ? Али Енлы кевмӧ пӧчӧ? Босьтіс изтор, вывлань дізь. Уйысь лэбзис сера сизь. Он мӧй аддзы, пуыс висьӧ, кучик сёйӧ сылысь лысьӧм. Операция ме вӧча, а тэ меным нырам стӧча. Кытысь татшӧмыс тэ усин? Чужтіс тэнӧ кутшӧм мусин? Оля-лёль, оля-лёль, пожӧм кольмӧ, пожӧм коль. Бушковъяскӧд тӧв и гожӧм сьылӧ менам мамӧ пожӧм. Уси сылӧн туган йылысь, сы вӧсна и сэтшӧм сьылысь. Кыдзи пуктана удж ёртъяс. Тіян, дерт жӧ, чужис юалӧм, ставыс-ӧ кокниа миян артмис. Верма вочавидзны стӧча: эз. Эз ставыс артмы миян шыльыда. Медся джӧмдӧданаӧн вӧлі группаын ӧнія кадся техникаӧн тырмытӧмлун. Выль компьютер программаяс абутӧмлун, кодъяс эськӧ отсалісны ӧдйӧджык пӧртны олӧмӧ кӧстӧмъяс. А ме талун тіянлы, аслам удж ёртъяслы, верма шуны сӧмын ӧтитор: уджын кыпыдлун. Мед тіян югыд кӧсйӧмъясныд пыр аддзисны олӧмӧ туй. Аддзысьлытӧдз. Аттьӧ Наталья Михайловналы, мича коми кывйӧн висьталіс аслас удж йылысь. И дерт жӧ, ме чайта, мый диафильм сійӧ миян некор оз мун миян, шуам, детсадса практика уджысь. Дерт, гашкӧ, и мультфильм вермас лоны, но и вермас лоны и диафильм, да, гашкӧ, и кокньыдджык кодлыкӧ сійӧс дасьтыны. Вот. Но мый, сиам вермӧмъяс водзӧ вылӧ, медым эськӧ 53-ӧд детсадйын юргис коми кыв. И дерт, мед ті пырӧдчинныд миян уджӧ частӧджык вӧлі, мед ми тіянсӧ аддзылім. А ӧні ми сетны кӧсъям кыв Сажина Татьяна Васильевналы. Сійӧ уджалӧ сизимӧд номера Выльгортса детсадйын. Татьяна Васильевна миян кольӧм во босьтліс коймӧд места Россияса конкурс вылын. И дерт жӧ, миянлы нимкодь аддзыны сійӧс миян гожся школаын. Пожалуйста, Татьяна Васильевна, тіянлы кыв. 8-ӧд во нин. Ме ачым дзоля дырсянь сёрнита коми кыв вылын. Ола Коми Республикаын да радейта коми кыв. Ёна окота и челядьлы висьтавны миян коми йӧз йылысь, велӧдны. Васильевна вӧчӧны быдпӧлӧс уджъяс конкурсъясӧ мӧдӧдӧм вылӧ. Ёнджыка пырӧдчим коми конкурсъясӧ бӧръя куим-нёль восӧ. Группаын 25 челядь, оз сёрнитӧй коми кыв вылын. Эмӧсь бать-мам, коді тӧдӧны коми кыв и сёрнитӧны. Быд бать-мам эскӧны, мый налӧн челядь... Эмӧсь бать-мам, коді тӧдӧны коми кыв и сёрнитӧны. Быд бать-мам эскӧны, мый налӧн челядь быдмасны сюсьӧн, енбиаӧн да йӧзлы коланаӧн. Медшӧр могӧн менам уджын челядьлы тыр-бура велӧдчыны колӧ сӧвмӧдны найӧс быд боксянь. Енбиа челядь оз сӧмын кывзыны да кутны тӧд вылӧ сэтшӧм тӧдӧмлунъяс. Найӧ векджык кужӧны тайӧ тӧдӧмлунъяссӧ пыртны олӧмӧ да зільӧны мыйкӧ вӧчны водзӧ выльтор. Миян группаын ми зілям сӧвмӧдны челядьӧс коми конкурсъясын, олимпиадаясын, фестивальясын, акцияяс пыр. Пӧшти быд тӧлысь ми мӧдӧдам челядьлысь уджъяс: серпасъяс, киӧн вӧчӧмторъяс, видеороликъяс да мукӧдтор быдпӧлӧс конкурс вылӧ. Тайӧ и детскӧй садса, и районса, и республиканса, и Россия. Конкурсъяс. Татшӧм сяма менам уджӧй петкӧдліс, мый челядь сӧвмӧны, сюсьмӧны, дугдӧны повны вочавидзны уна йӧз дырйи, повны мукӧд челядьысь, быд лун кӧсйӧны лоны медводдзаяс лыдын. Петкӧдлыны, мый найӧ медбурӧсь. Менам челядь куим арӧссянь вермасьӧны уна пӧлӧс коми конкурсъясын. Дерт, бать-мам отсӧгӧн. Ме некодӧс ог тшӧкты мырдӧн, быдӧн. Медводз ме юася, коді кӧсйӧ вермасьны. Водзӧ ӧтлаын мӧвпалам, кыдзи ми вермам дасьтыны удж, медым вермыны. Тайӧ куим во чӧж ми челядькӧд вермасим со татшӧм конкурсъясын. «Менам муса Коми му», «Мой любимый Коми край», «Ола Комиын, сёрнита комиӧн». Ёна муса ёртыс чолмӧ коми кыв лунын. Сиа тыланды ыджыд да дзон видза лун. Шуда челядь дыр коми сёрни пыр. Бӧрді кӧчи ябач вылын. Эм сійӧ вывті нӧ, я дзикӧдз да дӧмӧй. «Мой любимый Коми край», «Маме с любовью». Утка чӧж, «Талантливый я», «Мися». Фотоконкурс «Коми костюм», «Миян мойд». Быдӧн радейтӧ зэв ёна ассьыс чужан му, Зарни шонді, сійӧ шонді, мыськан сӧстӧм зэр. Менам уджын лоӧны челядьлӧн бать-мам. Бать-мам, пӧч-пӧль. Оз кӧ бать-мам тӧдны коми кыв, то пӧль, пӧч тӧдӧны. Бать-мамкӧд ӧттшӧтш ми быдтам. Челядьӧс, найӧс велӧдӧны сёрнитны коми кывйӧн. Миянлы, родительяслы, зэв приятно, мый миянлысь челядьӧс велӧдӧны сёрнитны коми кывйӧн. Участвуйтӧны коми фестивальяс вылын, рисуйтчӧны коми серпасъяс, вӧчӧны коми модъяс, сьылӧны комиӧн, велӧдӧны стихотворениеяс. Зэв ыджыд аттьӧ воспитательяслы, мый найӧ сетӧны миянлы, челядьлы, коми кыв. Миянлы зэв приятно, мый миян сиктын эм коми кыв. Ми кӧсъям козьнавны челядьлы радлун ордйысьӧмысь, позянлун аддзыны выль ёртъясӧс, тӧдмавны выльпӧлӧс сьӧлӧмкылӧмъяс. Конкурсъяс отсалӧны йитчыны уна йӧзлы, ӧд быд участник вӧсна тӧждысьӧны, висьӧны рӧдвуж, ёртъяс, бать-мам. Став сьӧлӧмсянь сиа. Да, дерт жӧ, миян кагульничаяс век зэв активнӧйӧсь и пырӧдчӧны конкурсъясӧ, и сійӧ, дерт, зэв бур, сы вӧсна мый тайӧ держас пӧлӧс мотивация, коді сетӧ позянлун кыдзкӧ петкӧдчыны коми кыв боксянь и талантсӧ, гашкӧ, кыдзкӧ петкӧдлыны. Вот, но аттьӧ Татьяна Васильевналы, мый сійӧ петкӧдліс ассьыс уджсӧ челядьыскӧд, а ӧні кӧсъям сетны кыв кулӧмдінсаяслы. Гичева Елена Дмитриевна, педагог по дополнительному образованию медводдза номера Кулӧмдінса детсадйысь, кӧсйӧ висьтавны, кыдзи найӧ пасйӧны чужан лун челядьыскӧд асланым детсадйын. Кывзам. Видза оланныд, дона кагульничаяс. Ызта тіянлы пӧсь. Менӧ шуӧны Гичева Елена Дмитриевна. Ме уджала театральнӧй кружокын юрнуӧдысьӧн посни челядькӧд. Найӧс ме велӧда радейтны театр сідз, кыдзи радейта сійӧс ме. Велӧда радейтны чужан му, пыдди пуктыны коми кыв. Челядь пӧвстын и комияс эмӧсь, и рочьяс. И быдӧн найӧ пиысь велӧдӧны коми кыв. А ме велӧда найӧс пыдди пуктыны да вылӧ донъявны чужан кывнымӧс, сылысь мичсӧ да мыла шыяссӧ. Ме зэв ёна радла, кор челядьлӧн артмӧ, и кор найӧ восьтӧны аслыныс выльторъяс. А сідзкӧ, луныс муніс бура да колана ногӧн. Мыйсӧ сӧмын ми огӧ пуктылӧй садйын. Быдсяма мойдъяс, висьтъяс, кывбуръяс. Радейтам челядькӧд пуктыны Солӧ баблысь мойдъяс: «Сямтӧм ош», «Нерсьысь баля», «Ёмалӧн пиньяс» да мукӧд. А «Ёма баба» ворсӧм тӧдӧны став миян челядь да быд занятие вылын корӧны сыысь ворсны. Нуӧдам папъяскӧд да мамъяскӧд гажъяс, «Поле чудес», КВН да мукӧд праздникъяс. Но ме кӧсъя висьтавны, кыдз ми дзоля челядькӧд пасъям чужан лунъяс. Кутшӧм нӧ гаж челядьлы меддона да медся виччысяна? Дерт жӧ, тайӧ чужан лун. Быд кага радпырысь виччысьӧ козинъяс, бур сиӧмъяс, уна ворсӧм. И миян коллективкӧд чужис мӧвп дасьтыны проект, мед челядьлысь чужан лун пасйыны садйын. Проектлӧн шӧр могъяс: нуӧдны гажъяс ӧтвылысь бать-мамъяскӧд, ёнмӧдны ӧтвылысь удж, козьнавны челядьлы бур настроение, отсавны наяслы творческӧя воссьыны. Медводдзаӧн думыштім да гижим тематическӧй программаяс. Сідз ми мӧвпалім и «Мича Райда», «Менам чужан лун» да сідз водзӧ. Нӧшта думыштім, кыдз позьӧ юӧртны бать-мамлы. И вот став дасьтӧмъяс колины бӧрӧ. Пиратъяслӧн чужан лун нуӧдім медводдзаысь. Бӧрйим костюмъяс, мичмӧдім зал, корсим да думайтім ворсӧмъяс да колана реквизит. И вот тайӧ луныс воис. Медводдза петкӧдчис пират да Ёма баба. Найӧ вочаалісны гӧсьтъясӧс. Ворсӧдісны да гажӧдісны став челядьсӧ. Уна вӧлі ворсӧм да йӧктӧм. Кор юӧртім бать-мамъяслысь, мый дасьтыны проект, мед челядьлысь чужан лун пасйыны садйын. Проектлӧн шӧр могъяс: нуӧдны гажъяс ӧтвылысь бать-мамъяскӧд, ёнмӧдны ӧтвылысь удж, козьнавны челядьлы бур настроение, отсавны наяслы творческӧя воссьыны. Медводдзаӧн думыштім да гижим тематическӧй программаяс. Сідз ми мӧвпалім и «Мича Райда», «Менам чужан лун» да сідз водзӧ. Нӧшта думыштім, кыдз позьӧ юӧртны бать-мамлы. И вот став дасьтӧмъяс колины бӧрӧ. Пиратъяслӧн чужан лун нуӧдім медводдзаысь. Бӧрйим костюмъяс, мичмӧдім зал, корсим да думайтім ворсӧмъяс да колана реквизит. И вот тайӧ луныс воис. Медводдза петкӧдчис пират да Ёма баба. Найӧ вочаалісны гӧсьтъясӧс. Ворсӧдісны да гажӧдісны став челядьсӧ. Уна вӧлі ворсӧм да йӧктӧм. Кор юӧртім бать-мамъяслысь, кывзӧны да сьылӧны челядь мамъяскӧд. Миян чужан лун гажъяс вылын челядь ворсӧмӧн творческӧя воссьӧны, тӧдмалӧны уна коми ворсӧмъяс да сьыланкывъяс, тӧдмалӧны уна выль кыв, ыджыд мам да ыджыд батьяслысь традицияяс, пӧль-пӧчьяслысь кад дырйи йӧктӧмъяс. И кор вӧзъян нуӧдны кагалысь чужан лун садйын коми кыв вылын, ӧні оз повзьыны, да унджык бать-мам отсасьӧны, участвуйтӧны асьныс. И ми кутам водзӧ вӧзйыны, мӧвпавны унджык гажъяс миян чужан коми. Но кыдзи, позьӧ пасйыны тадзи чужан лун? Позьӧ. Детсадйын. Да, зэв позьӧ. Да. Но ме чайта, мый тіян Выльгортса детсадйын тшӧтш эмӧсь сэтшӧм проектъяс, кор ті бать-мамӧс ӧтувтан, да? Ӧтувтам, да, и нуӧдам праздниксӧ коми кыв вылын, да. Клубъяслӧн. Клубъяс. Унджыкасӧ клубъяс, но Детско-родительский клуб. Да, клубъясын. Но праздникъяссӧ тшӧтш вӧчлам жӧ. Тадзи ог частӧ зэв, но овлӧны сэтшӧм праздникъяс. Ну да. Чужан лун, дерт, кагалы и бать-мамлы кагаыслӧн, да, век жӧ зэв матысса лун, и позьӧ ӧтувтны быдӧнӧс вот тайӧ проект улас. Молодечьяс. Водзӧ тіянлы сиам ыджыд вермӧмъяс, и корам пырӧдчыны миян ӧтувъя уджӧ. А ӧні сетам кыв «Зеленецса» ӧтикӧд номера детсадса уджалысьяслы. Костяева Светлана Владимировна, старший воспитатель, Темноева Анастасия Леонидовна, музыкальный руководитель. «Ворсам да велӧдчам сёрнитны комиӧн». Кӧсъян на петкӧдлыны ассьыныс уджнысӧ, кыдзи найӧ нуӧдӧны. Звание работника срочно. Да. Коми кыв дорӧ «Зеленецса» челядьӧс матыстӧм йылысь. Корам. Образования. Владение коми языком идёт через организацию образовательной деятельности два раза в неделю, начиная с младшей группы, а также в режимных моментах. Обучение коми языку организуется и основная цель занятий — привитие любви к родному языку. Поставленные задачи направлены на формирование элементарных навыков речевой деятельности в разных её видах: аудирование и говорение на коми языке в семейно-бытовой, игровой сферах, практическое овладение звуковой стороной коми языка, овладение определённым лексическим При разработке занятия включаются разнообразные игровые методы и приёмы на коми языке. Подбираются интересные и увлекательные игры. Игры с правилами, музыкальные игры, физкультминутки, интерактивные игры, игры с пособием лэбу, дидактические игры и настольно-печатные игры. Дидактические игры и наглядные пособия являются традиционными и помогают живому общению между педагогом и ребёнком, выстраивая диалог. В основном игры разрабатываются педагогами и являются авторскими. Игровых пособий позволяет ускорить процесс обучения и развития и заинтересовать детей. Интерактивная дидактическая игра — современный и признанный метод обучения и воспитания, обладающий образовательно-развивающей и воспитывающей функциями, который действует в органическом единстве, которое способствует формированию устойчивого интереса к учению и снятию напряжения, активизирует деятельность обучаемых и позволяет вовлечь в учебный процесс обучаемых и позволяет вовлечь в учебный процесс слабых и стеснительных детей. При использовании интерактивных форм роль педагога резко меняется. Он перестаёт быть центральной фигурой, а лишь регулирует процесс и занимается его общей Физический и речевой слух ребёнка. На сегодняшний день дети умеют здороваться на коми языке, говорить спасибо, прощаться, слышат и понимают отдельные фразы в процессе проведения игр, игровых упражнений и заданий. Конечно, нельзя сказать, что все быстро усваивают, но есть дети, у которых отличное произношение звуков коми речи. Лэпбук также является одним из современных интерактивных пособий, содержание которого зависит от тематики. Интерактивная папка содержит в себе разнообразные задания, игры, стихи, загадки, рассказы, пословицы на основе технологий. Зэв ыджыд аттьӧ уджъёртъяслы, ме чайта, мый зэв интереснӧ, да? И тыдалӧ, мый системаӧн уджалӧны, мый быд лунъя тайӧ уджыс, дерт жӧ, водзӧ вылӧ вермӧмъяс тіянлы сиам. А ӧні ми кӧсъям сетны Пажгаса детсадлы. О владении коми языком идёт через Кононова Наталья Петровна, старший воспитатель, Севергина Надежда Михайловна, Дуркина Нина Николаевна, воспитатель. Дерт жӧ, Пажгаса детсад миян юргӧ республика пасьтала, ас кадӧ найӧ вӧліны опорно-методическӧй площадкаӧн миян. И ӧнӧдз на ми, дерт, накӧд кутам йитӧд, зэв талантливӧй йӧзӧн уджалӧны. Пожалуйста, тіянлы сетам кыв. Пыдди пуктана уджъёртъяс. Талун ми кӧсъям вӧзйыны тіянлы ассьыным уджнымӧс. Босьтін пет, сы вӧсна мый сійӧ уна рӧма. Ӧти челядькӧд или мыйтакӧ челядькӧд. Сы вӧсна мый тайӧ ворсӧмъясӧс позьӧ пыртны быд образовательнӧй юкӧнӧ: и экология, и математика, и коми кыв, и экология, и математика, и коми кыв велӧдӧмӧ. Татшӧм ворсӧм. Корсям кепысь гоз. Кусыс стӧча висьтавны кепысьлысь рӧм, кепысьлысь пас, корсьны кепысь гоз. Пастӧм кепысьлы колӧ пуктыны колана пас. Лӧз. Но-ка корсям татшӧм пас. Кӧні татшӧм пасыс? Вот. Пукты, Таша. Вот. Пуктім. Аддзим пассӧ. Кутшӧм рӧм? Гӧрд или Корсь, корсь, Маша, отсал. Кӧні татшӧм пас? Вот, Маша, пукты. Вот. Кутшӧм рӧма? Гӧрд или лӧз? Гӧрд, эн пол. Аддзим пара, гоз. Ещӧ петкӧдлам тіянлы ӧти ворсӧм. Коді мый сёйӧ. Кужны стӧча висьтавны гортса пемӧсъяс, мый найӧ сёйӧны, вӧвса зверъяс, мый найӧ сёйӧны, лунвывса зверъяс, мый найӧ сёйӧны. Тайӧ ворсӧмын ми челядьӧс велӧдам рӧмъяс. Ми пу вылын ӧшалӧны уна рӧма позъяс. Челядьлы колӧ босьтны кайсӧ и пуксьӧдны аслас рӧма позйӧ. Челядь висьталӧны рӧм. Лэдзисны и пуксьӧдны аслас рӧма позйӧ. Челядь висьталӧны рӧм. Лэдзисны, колӧ тайӧсӧ пуксьӧдны аслас керка дорӧ. Даша, тайӧ кутшӧм рӧма? Тайӧ кай. Кутшӧм рӧма? Лӧз. Лӧз. Пуксьӧд. Маша, тайӧ кай. Кутшӧм рӧма? Кольквиж. Кольквиж. Кӧні керкаыс кайлӧн? Так, керка дорӧ. Да, Маша, кутшӧм рӧма? Турун виж. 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 Пуксьӧд аслас керка дорӧ. Даша, кутшӧм рӧма кай? Еджыд. Еджыд. Пуксьӧд аслас керка дорӧ. Пуксьӧдім кайясӧс? Да. Эшшӧ ворсыштам? Да. Еджыд. Пуксьӧд аслас керка дорӧ. Пуксьӧдім кайясӧс? Да. Эшшӧ ворсыштам? Да. Синтӧ пӧдлалам. Кутшӧм кай лэдзис? Кутшӧм, Маша? Абу. Кутшӧм? Еджыд? Кутшӧм кай? Еджыд. Еджыд. Ура, молодцы, уна ворсӧны. Кужны стӧча висьтавны челядьлы пуяс, коді быдмӧны Коми Республикаын. Зверъяс, кодъяс олӧны Коми Республикаын. Коді быдмӧ Коми Республикаын. Пу, чӧдлач, оз, мырпом, чӧд. Вот татшӧм ворсан. Челядь, тайӧ миян мый? Ягоды. Деревья, пуяс. Да кутшӧм пу быдмӧ Республика Комиын? Кутшӧм пу? Тайӧ кутшӧм пу? Маша. Берёза. А коминас кыдз? Кыдз. Пукты кыдзсӧ республика карта вылӧ. Пукты. Мыйӧн озыр? Мыйӧн озыр? Тайӧ коді колис? Мыйӧн озыр? Коді колис тані? Лиса. Зверьяс, да? Зверьясӧн Республика Коми озыр. Тайӧ миян коді? Лиса коминас кыдзи? А гырысь арлыда челядькӧд ми велӧдчам чукӧртны Коми Республикаса карта пазл модаын. Кага чукӧртӧ пазл, образец кузя и висьталӧ быд районлысь юрсикт. Миян чайтӧм серти, тайӧ ворсӧмъяс оз сӧмын сетны челядьлы тӧдӧмлунъяс. Велӧдӧны лыддьыны, тӧдны рӧмъяс, сетӧны тӧдӧмлунъяс вӧрса зверъяс йылысь. Тӧдны ассьыныс Коми Республика. Радейтны Сейчас мы будем что? А, домик смотреть. Оз чугрась, оз Но молодечьяс пажгатаяс, да, Елена Евгеньевна? Уважаемые коллеги, большое спасибо за ваши замечательные пособия, за дидактический материал. Очень презентабельно, очень яркие. И самое главное, что они у вас получились очень тёплые, очень приятно брать в руки, и чувствуется, что у них вот такой вот идёт от них позитивная энергетика рукотворных изделий. Большое вам огромное спасибо. Очень приятно было смотреть. Да. Никто больше не хочет выступить. Так, ну что ж, уважаемые коллеги, я хочу сказать о том, что перешла на русский язык после Елены Евгеньевны, может быть, для того, чтобы всем было понятно, что всё-таки, ну, вот такая вот ситуация сложилась, и мы проводим нашу летнюю школу в таком вот дистанционном режиме. Но надеемся, что до конца года всё-таки у нас будет возможность встретиться очно и всё-таки летнюю школу провести так, как мы обычно и проводили. И с зарядкой на коми языке, и с играми на коми языке, с мастер-классами, выступлениями и так далее. Но вот такое вот как бы начало нашей школы в этом году мы проводим в таком вот дистанционном режиме. Но у этого режима, как вы видите, есть много плюсов. Во-первых, мы могли погрузиться и войти, в общем-то, в каждый детский сад. Мы смогли увидеть работу с детьми, с родителями. И, в общем-то, я думаю, что вот этот вот формат нам тоже на будущее надо сохранить, для того, чтобы мы могли увидеть практическую вот такую вот часть работы. Уважаемые коллеги, я вот прошу, чтобы вы всё-таки как-то формировали свои отзывы о увиденном материале, для того, чтобы мы могли затем использовать это в своей работе, а возможно, даже и те наиболее яркие выступления тех педагогов мы могли бы пригласить для участия в очной школе игропедагогики «Дзолюк Малышок». Ну, а водзӧ ми корам пырӧдчыны миян сёрниӧ Ижмаса районса Щельяюр детсадса воспитательӧс Артеева Светлана Михайловна кӧсйӧ петкӧдлыны велӧдана ворсӧм «Изьва керка». Видзӧдлам, кутшӧм пособие артмӧма изьватас воспитательяслӧн. Коллеги, меня зовут Артеева Светлана Михайловна. Я представляю детский сад номер 35. Добрый день, уважаемые коллеги! Меня зовут Артеева Светлана Михайловна. Я представляю детский сад номер 35, посёлок Щельяюр Ижемского района. Сегодня я хочу представить вам свои пособия, в котором находятся все животные. Этот лэпбук сделан был для того, чтобы ребятки ознакомились с животными, называя их на коми языке. Он очень удобен, функционирует легко. Любое животное берётся, можно его рассмотреть, ощупать. Целью всех этих пособий было знакомство с культурой и бытом ижемских коми и введение в активную речь. А это у нас коми-изба. Давайте мы её рассмотрим. Потому что детки очень любят, когда брать в руки мелкие детальки, рассматривают это всё, называют на коми языке. Им это очень интересно. Это очень интересно. Енпельӧс, в котором находится иконка, посмотрите. Это было очень значимо у коми народа. Тут же могут познакомиться и словами, которые в обиходе у коми. Пызан, лавич, сундук. А он был знаменит, сундук. В нём хранились все драгоценности, сарафаны. Потан, где качали маленьких деток. Пач, печь была знаменита, потому что была главная. Укват, няньзыр, который... Были половики, тканые своей рукой. Ӧшинь, ӧбез. Всё, что надо ребяткам, они узнают. Тут же можно познакомиться с кухней коми народа. Что любили готовить? Можно познакомиться с домашней утварью, рассмотреть картинки, отгадать загадки. Вот здесь карточки, где как строилась раньше изба, из чего. Народные промыслы коми. Тоже очень интересно знать, чем же занимался народ в то время. Тоже очень интересно знать, чем же занимался народ в то время, коми народ. Национальная одежда, паськем. Можно её и рассмотреть, и описать. Только две или три семьи, которые её и рассмотреть, и описать. Только две или три семьи, которые разговаривают дома на коми языке. Поэтому ребяткам очень интересно познавать то, что для них незнакомо. Именно видя, беря в руки, рассматривая и беседуя и со своими сверстниками. Так. Светлана Михайловналы зэв ыджыд аттьӧ, дерт жӧ, интереснӧй идеяыс, мый вӧчӧма керка и сетӧма став колана материалсӧ, мыйӧн позьӧ вӧдитчыны. Дерт, эськӧ окота, медым изьва кыв вылын ёнджыка быттьӧ вӧлі тыдалӧ, да? Но гашкӧ сідзи и шусьӧ изьва кыв вылын, кыдзи ми сёрнитам, коми литературнӧй кыв вылын. Но водзӧ вылӧ, гашкӧ, позьӧ вот тайӧ моментсӧ босьтны тӧд вылӧ. Кодкӧ кӧ ещӧ мыйкӧ кӧсйис. Но сэні вот тайӧ керкаас, макет вылас, ме казялі, мый кык чепт абу, куш. И вот сэтчӧ бы чукӧртны куш изьва тасыслысь, этійӧ интереснӧй краеведческӧй моментъяссӧ. Кодлӧн кутшӧм районъясын сэтшӧмыс абу, а сӧмын тіянлы. Вот татшӧм миян сӧмын. Ижемский район вообще, да, традициями, да, вообще вот своими. Интересный, да, своеобразный. Своеобразный, ни на какой другой район не похожий, вот, да. Вот. Именно вот это собрать. Хотелось бы эту изюминку, конечно, тоже и увидеть. Да. Аттьӧ. Збыль, Изьва районын зэв уна аслыспӧлӧслуныс эм, интереснӧй торйыс, и окота вот сійӧс тшӧтш паськӧдны, мед ми ставӧн тӧдім. Но мый, ёртъяс, миян гожся школаным воны кутіс помланьӧ, но ме кӧсъя висьтавны, мый ми, дерт, заводитім тайӧ миян школанымӧс вот татшӧм режимын, дистанционнӧй режимын, но ме чайта, мый ми помӧдзыс вермам аддзысьлыны на. И гашкӧ и збыль вылӧ на и финно-угорскӧй этнопаркын, кыдзи век вот медбӧръя кык восӧ нин ми нуӧдлам ассьыным школанымӧс. Дерт, та йылысь ми тіянлы сетам юӧрсӧ водзӧ, сы вӧсна мый ковмас и, дерт, йӧзсӧ чукӧртны. И не ставӧн, кодъяс кӧсйӧны, да, а бӧрйӧны медся сэтшӧм енбиа, активнӧй кагульничаясӧс, кодъяс пыртӧны асланыс уджӧ коми кыв, кодъяс чукӧртӧны ас гӧгӧр бать-мамӧс, и, дерт жӧ, ышӧдӧны челядьӧс, медым найӧ окотапырысь пырӧдчисны коми кывъя уджӧ. Но а ӧні помланьыс нин ми кӧсъям петкӧдлыны, а кыдзи позьӧ нуӧдны коми дискотека. И та йылысь висьталас и петкӧдлас Елена Алексеевна Головачёва, музыкальный руководитель Микунькарса мӧдӧд детсадйысь. Мастер-класс. Город Микунь, музыкальный руководитель. Уна во на миян челядь садйын уджалӧ кружок «Йӧлӧга», 6–7 арӧса челядь. Меня зовут Елена Алексеевна Головачёва. Работаю в детском саду комбинированного вида номер 2, город Микунь, музыкальный руководитель. Уна во на миян челядь садйын уджалӧ кружок «Йӧлӧга», 6–7 арӧса челядьлы, кӧні ми пыртам олӧмӧ этнокультурнӧй образованиелысь задачаяссӧ. Кружок вылын ме тӧдмӧда челядьӧс коми йӧзкостса сьылан, кыдзи йӧктӧны мам-батьыс. Меным зэв окота, мед оз вунӧдны да тӧдасны и радейтасны важ йӧзкостса йӧктӧмъяссӧ. Ӧнія челядь велӧдӧмыс зэв пыдди пуктӧ духовнӧй да нравственнӧй оласногсӧ. Миян быть колӧ челядьсӧ тӧдмӧдны важ культуранас да сьыланкывъяснас, йӧктӧм ногнас. Та ради ми быд во петкӧд Лавоа. И сылӧн сьыланкывъяс улӧ ми челядькӧд лӧсьӧдам ӧтув йӧктан ног. И тавун ме тіянлы вӧзъя лӧсьӧдны коми дискотека. Йӧктыны кутам коми сьыланкыв улын. Ок-ок, кида кок, ставныд кӧ тӧданныд татшӧм сьыланкывсӧ. Став йӧктан ладсӧ ме тіянлы петкӧдла и ӧтлаын велӧдам, а сэсся сьыланкыв улас и йӧктыштам. Тайӧ сьыланкывас миян нёль куплет, припевъяс и проигрышъяс. Ме ӧні тіянлы петкӧдла движениеяссӧ. Первое идёт проигрыш. Просто вокруг себя идём, притопывая ножкой. Пришли. Первый куплет. Мунам. Идём вперёд. Раз, два, три, топ. Раз, два, три, топ. Раз, два, три, топ. На пяточки. Раз, два, три, топ. Ставныд тӧданныд тайӧ движениесӧ. Сэсся мунам припев. Подпрыгиваем. Раз. И плечиками раз, два, в другую сторону. Раз. Сэки челядьыс оз вермыны подпрыгнуть, просто коксӧ пуктам. Раз. И плечиками прижимаем. И мӧдарсӧ. Раз. Сэсся мунам проигрыш. Руки на пояс, ковырялочка. Ставныд тӧданныд. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Второй куплет. И визуально мы распределяемся на пары. Повернулись в паре и просто стеночка, меняемся местами. Раз, два, три, четыре. И ещё чуть. И припев. Смотрим друг на друга тоже. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Сэсся мунам, смотрим друг на друга тоже. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Сэсся мунам проигрыш. Все идём в круг. Идём в круг, притопываем немножко. На припеве все идём по кругу. Раз, два, три, четыре. Руки в круг. Раз, два, три, четыре. И то же самое припев делаем в круге. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. На проигрыше идём два круга. Берёмся все вот так руками. И идём по кругу. Раз, два. Немножко покачиваем головой. Вот. И перестраиваемся в две колонны. Взяли за ручки. Идём вправо. Немножко приседаем. Вот. Потом налево. И потом врассыпную то же самое, припев два раза. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ставлы ыджыд аттьӧ и став бурсӧ. Видеосӧ видзӧдӧй, кыдзи ми йӧктам. Аддзысьлытӧдз. Ну, зэв ыджыд аттьӧ Елена Алексеевналы, гажӧдіс миянӧс, и ме чайта, мый быд детсадйын ӧні кутасны коми йӧктӧм пыртны асланыс олӧмӧ, и челядьыс велӧдасны, дерт, и бать-мамкӧд ӧтлаын позьӧ йӧктыны. Но мый, дона ёртъяс, дона уджъёртъяс, кагульничаяс, миян кутіс воны помланьӧ кадыс, кодӧс вӧлі индӧма гожся школалы. И дерт, окота меным сетны кыв миян коллегаяслы, кодъяс тані миянкӧд уджалӧны: Алёна Николаевна, Елена Евгеньевна, Лариса Геннадьевна, Елена Михайловна, кыдз ті донъяланныд талунъя уджсӧ? Кыдз миян прӧйдитіс миян гожся школаным? Как прошла наша летняя школа? Летняя школа, уважаемые коллеги, большое, большое, огромное спасибо. Очень много идей, очень красочных идей, действительно летних, много вот таких вот ярких впечатлений. Ну, в общем, очень хорошее, позитивное такое вот настроение осталось после проведённого вот в летней школе вот сегодня. Вот, огромное вам спасибо. Елена Николаевна. Меным зэв ёна кажитчис тайӧ уджыс. Юрыд сразу кутіс уджавны, мый колӧ меным ещӧ вӧчны, тайӧ аслым босьта, тайӧ аслым босьта. И ме видзӧда, кыдзи йӧзыс велӧдӧны мукӧд районъясын коми кывсӧ челядькӧд. И думайта, сійӧ зэв ыджыд удж, и колӧ водзӧ нуӧдны тайӧ уджсӧ. Лариса Геннадьевна. Но ме кӧсъя шуны, мый дерт жӧ тайӧ миян летняя школа самӧй медводдза юкӧн дорас зэв уна вӧлі уджыс пуктӧма. Наяс, кодлаяслӧн петкӧдчӧмыс вӧлі тані, ми петкӧдлім талун первой частьяс. Найӧ тӧдӧны, мыйта ми накӧд уджсӧ нуӧдім тет-а-тет. Пусть это будет у нас большим секретом, рочӧн кӧ шуны. Зэв ыджыд тіянлы аттьӧ, мый тайӧ миян первый опыт онлайн дистанционном формате вот таком прӧйдитіс. Аттьӧ зэв ыджыд. Да, зэв ыджыд аттьӧ Лариса Геннадьевналы, выль зэв ыджыд удж вӧлі нуӧдӧма, медым татшӧм интереснӧй роликъяс миян артмисны, сы вӧсна мый ми эгӧ на лысьтӧй вот сідзи петкӧдчыны, медым кодӧскӧ кыдзкӧ включитны, сы вӧсна мый полім, мый, гашкӧ, кӧнкӧ интернетыс абу, со и гижинныд ті, мый кӧнкӧ биыс абу, кӧнкӧ интернетыс абу, кӧнкӧ вымалӧ, чардалӧ. И ми вот водзвыв уджсӧ нуӧдам. Ме чайта, мый кадсӧ ми кыдзкӧ видзим, и артмис кыдзкӧ зэв сэтшӧм содержательнӧя, интереснӧя. Быдӧнлы зэв ыджыд аттьӧ. Но кӧсъя нӧшта ещӧ висьтавны сійӧ, мый миян ӧні водзӧ на нуӧдсьӧны, виччысям ми уджъяс миян марафонӧ, фестиваль-марафонӧ, коді шусьӧ «Коми язык и дети». Миян водзӧ нуӧдсьыны кутас фестиваль творческих идей «Шуда челядьдыр коми сёрни пыр». И дерт жӧ ми кутам пасйыны октябрын 25 во лабораториялы тырӧмсӧ. И окота, дерт, медым эськӧ ті, кыдз вот сійӧ вот та миян мероприятиеясын участвуйтысьяс, пырӧдчинныд тшӧтш миян юбилейнӧй мероприятиеясӧ. Виччысям тіянӧс ас дорӧ. Но и кывкӧртӧд вылӧ, Елена Михайловна, тіянлы кыв. Да, тшӧтш кӧсъя висьтавны ставныдлы аттьӧ, ставӧс вӧлі зэв рад аддзывны. Тайӧ, кыдз Лариса Геннадьевна шуис, медводдза опыт татшӧм, но тоже зэв бур опытыс, позьӧ кольны, коркӧ онлайн нуӧдны татшӧм мероприятиеяс. И кӧсъя тіян тайӧ удж бӧрын козьнавны сьыланкыв, верманныд тшӧтш ставӧн сьывны, коді тӧдас. Потом, нет, мы потом ещё скажем, да. Всё. А, нет, крупную взяли. Да. А вам можно подпевать. Можно подпевать, да. Послушаем. Мы за. И тулыс восьтӧ чӧтлад син, кыдз олан вылан коми парма, кыдз олан вылан чужанін, кыдз олан вылан коми парма, кыдз олан вылан чужанін. Ем да муръяс, пӧсь нянь да со, енэж медводз, воӧ кӧть кор, мунысьлы кӧть не туй, шойччысьлы кӧть вочалӧмалам, бур вылӧ верма пас чӧвтам, и аслад йӧзӧн, статя йӧзӧн, и сьӧлӧмсяньыд ошйысям, и аслад йӧзӧн, статя йӧзӧн, и сьӧлӧмсяньыд ошйысям. Ен да бур йӧз, пӧсь нянь да со, енэж мед лӧз лоӧ кӧть кор. Морысьлы кокни туй, шойччысьлы кӧтовой, радейтысьлы юмовой. И дзоридз серпас ю пӧлӧныс, и уджач лолӧн тырӧм рыт, мый олӧм тані чужан муас, ӧд босьтӧ весиг любӧыд, мый олӧм тані чужан муас, ӧд босьтӧ весиг любӧыд. Ен да бур йӧз, пӧсь нянь да со, енэж мед лӧз лоӧ кӧть кор. Морысьлы кокни туй, шойччысьлы кӧтовой, радейтысьлы юмовой. Ен да бур йӧз, пӧсь нянь да со, енэж мед лӧз лоӧ кӧть кор. Морысьлы кокни туй, шойччысьлы кӧтовой, радейтысьлы юмовой. Аттьӧ быдӧнлы, бура шойччыны, яр югыд шонді да бур гожӧм. Мед бура ставыс тіян быдмас, вӧрын ставыс мед